Nyob zoo tag nrho rau txhua tus yom. Hnub no ces kuv yuav los mus qhia txog ntawm qhov peb muab peb cov es zais kom lwm tus nrhiav txhob pom li na yom. Thiab zais no ces zais rau hauv lub no ntag. Tom no ces yog tias muab zais lawm ces tom no tsis pom lawm. Nws nyob rau hauv lub peb ntawm xov tooj hu no ntag. Li no na yom. Ces xus mus kuv twb ua ib qho cia lawm, kuv twb muab zais lawm yom. Ces kuv yuav mus ntaus rau nej saib yom. Kuv tus lam has ces kuv tab li no yom. Kuv tab li no. Ces ntaus li no ces nws thiaj li tawm os. Yog tias yus zais ces neeg tsis paub yus tus lam has ces neeg yeej nrhiav tsis pom li na yom. Es yog leej twg xav paub lub vib thim ua no thiab no ces nej ua twb zoo saib yom, nej tsis txhob muab kaus yom, nej thiaj li yuav ua tau ib yam li kuv ua no yom. Ho yog tus ho paub lawm thiab no los tsis saib los tsis ua cas yom, nyob ntawm nws xav paub thiab nws tsis xav paub xwb yom. Ces ua ntej tshaj no ces peb mus rau tom tab qhaj yom, mus tom no. Ces peb los mus ntawm kab no na yom, lub no mas yog Oppo yom, lub no yog Oppo. Kuv lub kiag kuv siv no ces yog Oppo A5 3 yom. Ces nej xaiv los rau hauv qab hauv no li no na yom. Ces kab no ntag, nej nco ntsoov kab no yom, nkag rau kab no. Ces nej los swb los kom kawg nkaus puag hauv qab hauv no ces nws yuav muaj peb kab ntsuab ntsuab nyob rau hauv qab no yom. Ces nej los mus xaiv kab no, kab lawv tias los es ntawm no yom. Ces thib no ces nws yuav tawm li no yom, ces tawm li no no ces nej taum qhov tom no. Tawm li no lawm ces nej tab tus lam has yom, tus lam has no yog rau tus, seb nej yuav tab li cas los tau yom, tab kom nej cwj xwb yom. Kuv tab ua 123, 123 no yom, ces rov qab ntaus ib lwm kom zoo li qub ntxiv yom. Ces thib no los rau qhov no, qhov no ces nws tawm li no no ces nej ntaus li cas los tau yom, tiam sis mas nej yuav tsum cwj thiab. No yog lub npe yom, kab hauv qhov yog kab no, kab qha tham na yom, kab lus noog. Nej xaiv los yeej tau, nej ho tsis xaiv no los nej yuav kiag li no xwb los tau. Kuv yuav sau ib lub npe rau yom. Sau li no kom muaj xwb na yom, no tsis cas pem pes tsawg. Ces nej taum tom no, taum kab sau no, ces nws yuav los rau kab los es ntawm no, ces nej tsis laub ntawd ces nej muab tua kom tag ces nej mam taum pais hauv no. Ces thib no ces nws tawm los li no yom, ces nej los mus xaiv seb nej yuav laub lub twg yom. Nej xaiv seb nej yuav laub lub twg. Yog kuv yuav xus mus li tias kuv laub lub no na yom, ces kuv pawj lub no, kuv taum pais kuv pawj lub no rau. Pawj lub no xwb no ces nws yuav laub lam has xwb. Nws yuav laub lam has xwb yom, nws yuav laub lam has ntawm cov lam has puas tas thaum xub thawj peb nkag los peb tab ntawd na yom. Ces yog tias koj pawj lub no no ces nws yuav ploj tom nab com lawm yom. Ploj tom nab com yom, nej pawj tag nrho cov no na yom. Lub no yog tias pawj lub no ces nws yuav ploj qhov ceeb twm yom. Ces peb rov qab li no ces peb los mus tab tus lam has ntaus rau hauv lub uas peb ntaus ntaus hu xov tooj ntawd na yom. Ces taum lub saum no, ces thib no ces los rau kab no. Los rau kab no ces nws tawm li no ne yom, nws twb ua tus yaj no ne yom. Yuav tsum ntaus lub plaub ceg ua ntej mas thiaj laib. Ntaus plaub ceg tag ces koj ntaus lej tag ces koj mam rov qab ntaus lub plaub ceg uas yog qhov xaus na yom. Yuav tsum muaj tsawg kawg yog plaub tug. Koj tab ntau tshaj los yeej tau yom, tiam sis mas tab kom yus cwj xwb na. Ces kuv tab 1234 no los tau, 12345 no los tau. Ces kuv tab tab no ces kuv nyem li no lawm no ces kuv yuav los mus nyem lub plaub ceg tom no yog lub kawg. Ces thib no ces los mus taum qhov ntsuab ntsuab me me saum no, taum qhov no, ces taum qhov no ib thib. Tawm li no lawm ces tau lawm yom. Ces thib no peb los mus saib, nkag rau hauv lub hu no, ces ntaus lub plaub ceg, 12345, plaub ceg. Ces thib no ces tawm li no na yom. Ces nws yuav nyob rau hauv no lawm, koj nrhiav tom no ces nws yuav tsis muaj lawm no na yom. Nws yuav tsis muaj nyob tom no lawm, nws yuav nyob rau hauv lub hauv no. Ces yog thaum xus mus li hais tias yus muaj lub no na yom, muaj lub no coj mus lauv rau hauv lub hauv no na yom, muab coj zais rau hauv no no ces lawv hu tuaj ces yuav ntseeg ntseeg lawm xwb. Nws yuav tsis tshwm saum no na yom, nws yuav tsis tshwm, nws ntseeg ntseeg xwb. Ho lawv xev qhov qhua tuaj ces nws yuav tsis hnov dab tsi li os, tiam sis yog lawv hu no ces nws yuav hnov ntseeg ntseeg xwb thiab nrov nrov xwb yom. Yog tias koj piv xiam ces hnov ntseeg ntseeg, ho yog tias koj tsum pab xiam nrov nrov tiam sis nws yuav tsis tawm dab tsi li yom. Nws yuav tsis pom ib yam dab tsi nyob nraum no li. Yog tias koj xav pom no ces koj mus click rau lub hauv no ces nws thiaj li yuav rov qab pom yom. Ces yog li ntawd ces kuv los qhia nej li no xwb yom. Yog tias xav paub qhov twg ntxiv thiab qhov twg tsis nkag siab no los ho sau ntawv nug kuv tau yom.